Tere! Tere! Mina olen mesilane Mumm. Ja mina olen mesilane Summ. Tere tulemast Valgamaa kutseõppe keskusesse. Valgamaal on kutseõpet antud üle 100 aasta. Aga siin mesilastarus oleme olnud alates 2011. Aastast. Meie mesilastarus saab õppida palju erinevaid erialasid. Tulge, läheme vaatame neid kõik koos! Meie koolis õpivad nii eestlased, lätlased kui ka muud rahvused. Lisaks sellele on meil ka täiskasvanute koolituskeskus. Ja iga päev on meie kool täis lõbusaid töömesilasi. Oleme jõudnud puiduosakonda. Siin muideks sünnivad parimatest parimad tislerid. Nagu sum! Minu esimene kapp. Tere tulemast meie müüjate laborisse. Tere! Kui oled hea suhtleja ning sind huvitab kaubandus, tule õppi müüjaks. Külastage meid jälle. Aitäh! Kui sulle meeldib mõelda, organiseerida transporti või liigutada suuri asju, siis tule õppima veokorraldust või logistikat. No. Auto ei lähe käima! Proovi nüüd! Kui sa tahad autodest kõike teada saada, siis tule õppima auto plekksepaks või autotehnikuks. Siin köögis õpime valmistama kõige paremaid roogasid. Minus saab järgmine presidendi peakokk. Õppides rätsepaks võib sinust saada järgmine Karolin Kuusik. Kui tahad õppida, kuidas kodu korras hoida, siis tule õppi kodu majandust. Meil on parimatest parim tehnika. Kui sa tahad aidata inimesi, siis tule õppi hooldustöötajaks. Õppetingimused klassis on meil väga head. Ühikas on meil 5-korruseline. Ning toad on meil super mugavad. Ja Summ, mis sa magad saab? Läme kooli! Küll jõua! Kool on kõigest 50 meetri kaugusel. Ja koolitoit on meil maitsev. Ning õpilastele tasuta. Vahetundide saab koolikohvikust osta endale vihikuid, pastakaid kui ka saiakesi.
Vahetundides on meil aega ka trips-traps-trulli mängida. Ja peale tunde on meil ka muid huvitavaid tegevusi. Ja selline ongi meie tore mesilastaru. Tulge meile külla! Me asume Valgas, Loode tänav 3. Või uurige meid lähemalt www.veekokk.ee Või jälgige meid Facebookis. Peatse kohtumiseni!